flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance. Please don't try this life we lead. She has no clue.เอ้าเสียงเบาจังโอเคพี่ทำไมเสียงไม่ได้ยินเสียงเบาอ่ะไปเสียงได้ยินชัดป่ะพี่เสียงเบาผมก็ว่างั้นแหละทำไมพูดแล้วมันไม่ค่อยได้ยินแป๊บนึงเหรอได้ยินชัดยังพี่เดี๋ยวดูวอลลุ่มเหรอชัดแล้วโอเคใช่เล่นต่อได้เลยเสียงชัดแล้วใช่ไหมพี่ใช่โอเค
ผมเพิ่มไมค์แล้วอ่ะน่าจะชัดเสียงเบาอ่ะไมค์มันอยู่ห่างเดี๋ยวผม So the wait is over, we can finally get going. Welcome to everybody who has joined us for this unmissable game. Hugely anticipated, hugely hyped. Undoubtedly the place to be at this moment in time. And this place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing world. No decibels spared in this collective chorus. And the shots! It's there! Well, once more, it's him, and we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible. เปลี่ยนใส่หูฟัง It was a great finish. He put it away with great poise, dead-eye accuracy. That's expertly finished, and he's done that so often. So, a breakthrough already. ก็ไลฟ์ใน YouTube แม่ง Pass is intercepted. อ่างแล้ว Cafu. That is good alertness. Oh, that's well spotted. คนนี้มันใจสู้โดนยิงเยอะ Now it's Maradona. Couldn't squeeze it through. Guti. It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now. Played into space out wide. That is lovely. Caceres. Maradona chasing after it. Now it's Vinicius Junior. Oh, that's a key interception. Pass somewhat off target. Beraldo promptly onto that, and that is that. Vinicius Junior. The defence opting here for strength in numbers. Beraldo kept his eye on it, and he's there. Madrid leading here thanks to that early goal. 1-0 the score. He steps in, and that's the end of that. แก้ไงพี่อ่ะ Hernes. Cafu, and he's got the beating of his man. Madrid are enjoying a good spell right now and leading. กระตุกชิบหาย Mbappe. Cafu. โอ้ We're seeing some really good pressure being applied here, Peter, particularly from those guys up front. Yeah, and it just, I suppose, Jim, denies the others time and space. Well, I would call it blanket suffocation. Every single player is committed to the press, and there's simply no way out. เบาเสียงเกม He's going for goal! And that's what you call inspired goalkeeping. Really anticipated that well, didn't he? And we have our very first corner. โคตรกระตุก Well, there's the clearance. เดี๋ยวดูอีกเกมว่าเป็นที่ YouTube ว่าไม่น่าใช่ And now เน็ a ต sudden มัน chance ขึ้น to ขึ้นลง counter. ของฝั่งตรงข้าม Whatever he had in mind, that was not it. And it's Maradona. Guti. He's had a fair tumble under ระวัง that ด้วย challenge. กระตุกด้วย Mbappe. Chouameni. Vinicius Junior. เสียงเกมมันดัง If they want to counter, they could do with more speed. Totti stood his ground strongly. Not the most accurate pass. Cafu running with the ball. Chouameni. And here's Vinicius Junior. Some resolute defending there. Hits one! It's in! And this is getting better and better. เสียงยังกับเป็ดให้ร้อง It เพล is ง a good finish. The odds were against him. Little matter. ไว้ให้ Well, อา at one มี stage he was ร้อง being body ตอนไล checked, ฟ์ Peter, and then the next minute it's in the back of the net. That's wonderful striking.
ร้องเพลงก็บินดิ So พี่ that's two now without reply. YouTube มันร้องเพลงไม่ได้ Turning of the screw comes to mind, Peter. They've got them where they want them. เยี่ยม And เลย that's the end of that. It all started well enough. Good read, needed to be. Well, the ball just didn't work out for the run that he made. That was just poor decision making and a weak execution. Maradona. Oh, now here's an interesting matchup. ตุกอะโคตรกระตุกเลยเกมนี้ Now it's Vinicius Junior. He's shifting through the shapes to shoot. Yes! And they're at it again in double quick time. บุกพอดแม่งจะโดนแบนไหม A moment that needed composure, and he had plenty of it. Well, he's a defender's nightmare. You try to send him one way and he just slips the other. A case now of complete control. To be expected, Peter. They've gone and stepped it up, something they've been threatening to do and will continue to do by the looks of it. And here's Maradona. He's had a shot. มาราโดน่า Well, บั now ด to race for the ball. เทิร์นนี้ A lot of space here, a real opportunity. มันกระตุกเป็นพักๆเกม Totti. Oh, he's bustling through here. Habrá un minuto de descuento. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. Has a shot. And the keeper read that really well. พี่ชูเขา on ตั้ง another ผมลืม occasion, เอาออก all that went wrong, Poor too make late. them right. เดี๋ยว This ผมไม่เปลี่ยน possibly the last play of the half. JRJ And that is going to be the final action of the first half. So you hear the chants of easy, easy, and those are entirely justified. 3-0 after 45 minutes, and it is hard to believe that there won't be more after the break. This looks well and truly sewn up already, Peter, but please feel free to forget what I've just said if there's a spectacular turnaround. แล้วส่งมาใช้ชื่อ Madrid, แจ็คหลัก 3 จริง goals ด้วย to the อย่า good จี้ after a really excellent first half that's been... It tries a shot! อ้าว He's got a goal! ฉลาด Well, จอ there's น always a chance of being caught like that when you surrender the football. Inter Milan give themselves a fighting chance. Back in with a shout. Can he โรเน finish? สหูหายเลย Yes, it's there! And the lead is extended still further. Beautiful, just beautiful. The joy of the moment. Oh, how does he get the ball to do that? He's on another level to most of his peers. Madrid กัน grab ไอ a ดี 3-goal ลองให้ lead. ขึ้นดีหนึ่งทั้งหมด It's ครับ just too ไม่ได้ easy. เล่น Chouameni, well Hey. seen. Saw that coming. He read that really well and stopped it. Well, that is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, who was ever so determined. Vinicius Junior. Oh, nice touch. แจ็คหลักจริง Well, the defence proved ได้ infallible ยิน then. ผม But ไม that ค์ผม won't be ชัด the last แล้ว they'll ใช่ see of ปะ him. ผมเบาเสียงเกมไปแล้ว Picked up. Oh, shooting เอ้า chance! It's a goal! เกียร์ไม่ขาดตัวนี้อะด Right back within touch. Another moment of magic, a real wow moment. Well, I think he was saying to his teammates, how dare you doubt me? ำไอดีสายฟรีก็ยังอยู่รอดได้นะ So Don't is lend this it. the start of a comeback? Cafu, and that interception was most necessary. That was well played, โอ้โอ้โอ้ well ตุกตุก stopped. ตุก Totti. Vinicius Junior. มันไม่น่าจะก Inter ระตุก Milan ที่ can breathe again. ไลท์อะ Just. มันน่าจะกระตุกที่เน็ต Yeah, they showed a vulnerability Well, until wow. the move was stifled. That'll have stirred a little concern. Now who's going to be first to this? No messing about, just bludgeoned away. He won't be happy with that one. Whistle's Wow. gone, that's foul.
Well, that looks like a final warning. Still no card. Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal then. Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal So the 10, manager can make a change Totti. for the first time in the game el here. dorsal 20, el dorsal 13, จะยิงเรียก 18. Serán sustituidos por el dorsal 11, el dorsal 9, el It's their dorsal second 21, corner of the game. Sneijder, el dorsal 15, Di María. Up he goes! He will be livid with himself. อันนี่ว่าหลอนๆเนี่ย เอาไปเม้นลุงป๋องอยู่กูจำได้ And it's from Mario. That's good play from him. He has found a way through. Oh, it's Snyder! It's a loose ball. He's found a way through. Turns and goes back. And the Oh, shot! Taku. Now, who's going to be first to this? Madrid perhaps wondering what the best time is for their next substitution. ไอ้อัน It's a นะพี่ cracking ball. เฮ้ยโอ้โหโกงมาทำไม Mbappe! Has Lùi another phải. go. Really well taken goal. He knows it's taken a Mình big chua mà and lòng very đặt kind từ deflection, bên but phía he phía is claiming it nonetheless. This is Chọn threatening gần toช่วงนี้ become เล่น a ไม่ค่อยดี really good game. Well, it was important they didn't get ahead of Để vậy themselvesช่วง and มั่น lose ใจ their เพราะ discipline. This ค่อย game plan could now well reward them with an equaliser. No, that's been intercepted. Di Maria. Yeah, they were looking for a counter-attack. ถามกู It's a great ball. เฮ้ย4-3แล้วทำ They เล่น may ๆเลย end up with some regret with this tactic, but you have to admire their commitment to goals. เบลาโด And here's Batistuta. Cafu. Adams. Oh, good-looking มัว ball. แต่โม้ไงพี่ And that's been ยิง intercepted. มันอีกลู That's ก great positioning, so good from him. Romario. ลุ้น They need to play this quicker in transitions like this. Another pass just keeps it ticking over. He is just caressing the ball. Chance! It's run loose. Who's going to get there? And it's Snyder. Good spot. Sneijder. He's seen the run. บาติโก Big header. โอ้ This ครับ time, surely. It's there. And surely that does it. Perfect time. พี่ชูนี่ Decisive มั่นใจ strike. ทุกช่วงแค่เน็ตไม่ดี Sharp, simple, satisfying. He just knew what was on. Yeah, he showed great reactions there. Right place, right time, easy pickings. Madrid could not have picked a better time to snatch a two-goal lead. Is there still time for a response? Well, I think if they're going to have any hope from here, they'll need to see their more experienced lads step up to the plate now. There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other. ให้โจเราไม่เคยโทษตัวเอง Now it's Maradona. He's tried one! วิกเตอร์บายา Oh, denied brilliantly! There's a player in need of attention here. Yeah, maybe a touch of cramp, Peter. Hopefully nothing more serious than that. He's going to continue, it seems, albeit a little gingerly. Di Maria getting this one clear. Shapes to shoot! And somehow he's managed to miss it. Habrá 6 minutos de descuento. Nice interception. His positioning was spot Such on. good technique. It's a pretty loose pass. Schneider. Has ended up in no man's เฮ้ย land. No way through. He can run ผ่าน onto แล้ that. ว Mbappe! Oh, that
was no routine save. Mbappe really must be thinking what he has to do to score there. Cleared without hesitation. Schneider. Oh, this is a... There's the shot! โอ้บุกยับเลยว่ะถอยลูกดิมาเรีย Challenge just a bit on the firm side. อาจจะ So that's it. It is all over. Madrid are walking off satisfied with their day's work. The result no less warranted, no less deserving of their efforts. A job done in a highly แผ่น professional ดินไหว manner. อะ Y hay plazas What disponibles are your para thoughts on today? อีกเท่าไหร่เนี่ย130 แต้มพี่ชูไม่ไม่ได้ล็อกอินเดี๋ยวผมล็อกให้ก็ได้คือวันนี้ยังไม่ได้เข้าเดี๋ยวเข้าให้100 ทองทั้งนั้นพี่อาร์มที่เปิดมาคาฟูก็100ลงมาชิโอก็100ตัวมันอันนี้ก็ฟรีลงมาริโอก็100 ทองได้2 ID แต่ ID หลักเราไม่ได้ผมมาแผนจีนมันเคยเล่นอยู่แผนเนี้ยโหดจัด514สวัสดีพี่ไม้ช่องผมมีแอดมิน100 กว่าคน สีฟ้ากันหมดWell, they say football's only a game, but you should try telling this lot. Without a doubt, it is the week's most eagerly awaited contest. A sporting event which has พี่ชูเขาส่งกล้องมาให้เป็นไงสปอนเซอร์ It is แล้วลอง tribal เทสดู and it has aroused the most primal of instincts in so many of us, and we are glad to have you alongside us for it. ลั่น It is a sea of red and white. Ajax, of course, the principal club here in Amsterdam, the club that unites this city, the club with such proud heritage and history and so many honours, continental and domestic. It is a supercharged atmosphere. ไอดีนี้ไม่เคยเติมสักบาทไม่เติมซักกับบาท There's the header! And that's what you call inspired goalkeeping. Batistuta clearly thought he had the beating of the keeper. That's good running with the ball. Vinicius Junior. That is good pressure, just hounded him off it. Vinicius Junior. รู้ดี Madrid looking to pass their way พี่ through. จูรู้ดี And that interception was most necessary. That's great positioning, so good from him. Julie, chance to shoot โอ้โห now. โดนฟันได้เบียดอาฟู Cafu. Passing is crisp and sharp. David Villa, a little gem amongst strikers.
Yeah, and I think there are probably two things that set him apart, Peter. First, the ability to mold himself into any formation the team wants, often ploughing a lonely furrow front. And second, having such a hugely impressive goal-scoring record, despite often being burdened with having to take เขาเล่นกลางหนึ่งนี่ว่าแล้วทำไมมันโล่งจัง Finest strikers of his generation. Exactly. เราดึงเขาออกมามองไม่เห็นอะไรนะ And we have the first dead ball situation of the game. Promising one. He'll fancy himself from here. Oh, ไม่ได้ยิง Well, that was well positioned and well pinched. They can't hurt with their เอา backs มื to อกล้อง goal. ไหนถึงหลอก Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. Vinicius Junior. Araujo. ก่อนเฮเนส Madrid They still do not. without a single shot on target. ดีด้า The keeper was likely to need his best there, and he found it. Well, we expected better, and so did he. ไปแล้วคางฟู Ernest. หลังห้า Oh, great play. รีบจ่ายเข้าไปไม่ได้ Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. หลังห้าหน้าสี่ He welcomes it in. A slightly better ball would have led to a very different outcome there. That was just poor decision-making and a weak execution. And it's Romario. Romario. โอ้แน่นจัดเลยล่ะ Oh, good read. That was well played, well stopped. Ernest. And here's Vinicius Junior. โอ้ Half an hour played now. Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities. โอ้โหสวยงาม Goal! ฝึกถึงต้องนานโดนยิงทีเดียวครับ And Ajax take the lead. What a super header, dispatched beautifully. Yeah, he makes those runs with great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball. So we have our breakthrough. It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang. And here's Romario. Romario ploughing through the middle. Turns and goes back. เออเนส Just not quite happening for him just now. They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good. Madrid with the corner. They're first. Guamani. Up for a header! Oh, nearly, but nearly is nothing. Tchouaméni did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again. Okay, being behind at the break isn't ideal, but there's plenty of time to reply. That's been intercepted. He read that really well and stopped it. Vinicius Junior. Into Fort, cuts out the pass. ตามฟินยาก 5 minutes till the ตาม break. ติดโกชาวเนเวส Vinicius Junior. And smartly reclaimed. Juli hurtling down that right flank. Araujo did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. There will be 1 minute added time. Cafu, great defending, strong and determined. He can run onto that. David อยาก Villa. โอ้โหลูกโทษเฮ้ยไม่โดนโดนจน Oh, ได้ what has happened here? And it's played into them. Chance โอ้ in โห the เซฟได้เฉย Oh, and with that, the half-time whistle goes.
เซฟได้ปาฏิหาริย์จัด Simmered along nicely, วายา building up to what may be a more open second half to follow. Well, let's not beat about the bush, Peter. It's been fairly flat, and the support have had little to cheer about. So an awful lot of questions have got to be asked, and the answers need to be found in a ไม่ hurry. โดนลูกสอง That gets things going for the second half. Well, I think in these circumstances, it's all about how to adjust the balance of your team. I mean, you want to get back. Up he เออเน็ต goes! สวย He scored! They have come roaring back. Well, we're all back to square one, but I hope this game opens up from here. It looks as if it could happen. Great header, made it look easy. So well played, Peter. Did a great job keeping sight of the ball. Made a classic move and led it perfectly. จ่ายดิโอ้โหช้า And แล้ว that has added a whole new complexion to the game. Well, this is to be expected, Peter. When you've got two strong teams of fairly equal standing, the outcome should all come down to finishing. Well, he was clearly disappointed with that pass. Quality deserted them when they really needed it. โอ้ It's all a little bit desperate, but it's got the job done. Yeah, they showed a vulnerability until the move was stifled. That'll have stirred a little concern. Tries a shot! ไม่ยิงไม่ Oh, the เอา ball's ไซด์ let อ่ะเพื่อน loose here. Oh, great defending. That needed doing. Hector Fort. And the pass is intercepted. จ่ายไม่ดี He's through here. Could have been dangerous, but it came to nothing. And now they can clear their lines. Well, I'm hoping for a nice open second half now. It's there to be won. There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other. บอลลั่นเอาจ่ายผิด David Villa is going to be disappointed with that. 60 minutes played. And here's Batistuta. He's played it back. Really got in his face there, and it was well played. Brilliantly cut out. And he has slightly undercooked that one. Look, the game is full of ifs and buts. If only the pass could have completed its journey. Konate cuts it out. Cafu. ใจเย็นก่อน It's Vinicius Junior. ไป Vinicius Junior. ชิลลี่ He's had a fair tumble under that challenge. It's an inviting looking ball, that. Cafu. Passing nice and neat. João Neves. Hector Fort. Batistuta อยากเปลี่ยนตัว in with the เล่น challenge. บอลไม่ตาย Hector Fort. Footballing width usually identifies with running room, and we've just seen a prime example. โหดไรคุณเสมออยู่เลยอาร์ต นี่ไม่ได้เอาเมสซี่มาตีก็ได้เจ็ดแล้วพลาดตัว Substitution. So the manager can make a change for the first time in the game here. And now a sudden chance to counter. ตำนาน Guti เก่าๆหมดนะ running with the ball. กลุ่มร้อยทอง Alex Snyder. No, he ไม่ wasn't ได้ really ก็หลายแท็ก fooled. อยู่นะ João Neves. นี่ก็กดยางมาไป Quite 200 ก็ squeezed that one through. ว้าวไม่ได้เลย 75 minutes played. Schneider. Some good work on the right flank here. โอ้โหฟานได้เบียด Engages and forces him off the ball.
Though you just love the level of intensity here. Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be. Bellingham takes control of it and he's on the move. ไปชไนเดอร์ Now กด there's a เต็ม fight. ข้อ He's โอ้ had โห a ดี shot. ด้า Konate tries to clear. Rodrigo. โรดิโก้ไม่ฟาวล์โอ้โหโดนเตะไม่ฟาวล์ And here's Schneider. เข้าบอลแม่นจริงคนนี้พลิกไม่ได้ They've got to make this nice and quick. Out for a throw. This is intriguing. Next goal critical. Well, a goal either way at this stage would qualify as a steal. ยิงเล่นอะไร Well, both sides ทำไม might ภาพ have มัน to วา settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling. เท่าไหร่เนี่ย8-7แล้วมาติโก้ผู้ฟันได้ไม่ไหวรถหม่งไปด้วย This is the time you need that pace. ไปทุกตี Bellingham. João Neves does จะ well to ทำ get อะไร it back. เนี่ยเลี้ยงไม่ผ่าน Bellingham was alert to the possibilities, but in the end it's Video. fruitless. นาทีเดียว And it's Batistuta. เอ้ยเสมอ And that is as far as it goes. A good watch, a really good Không watch. phải bẩn Both men. sides toiling to Liền try với khoan and phải. outthink, outsmart each other, but it wasn't to be. And they're... ลบเสมอ2นะเนี่ยลบ5 แต้มเปลี่ยนชื่อก่อนเอาปุ๊บซัวมาใช้ดิลองดูเอาแบบนี้ไปก่อนโอเคครับ ร้อนแล้วนะเสมอเนี่ยเมื่อกี้ทำไมผมไม่เปลี่ยนเป็น possession วะต่อบอลเข้าไปได้อยู่กลางเขาไม่มีเลยโหกองหลังยักษ์เลยตรงนี้ต้องเปลี่ยนWell, they say football's only a game, but you should try telling this lot.
Without a doubt, it is the week's most eagerly awaited contest. A sporting event which has magnificent scenery as its backdrop. It is tribal and it has aroused the most primal of instincts in so many of หมาย us. บอกเอา And มุม we กล้อง are glad ไหน to ถู have ก you หลอกตอน alongside นี้ us มุม for มันเส it. ยขึ้นเอาไว้แบบนี้ก่อน The พี่ San Siro for nigh on a century, Miller. ขยับแดนมาค่อยเยอะ It's loose and there's a race for the หา ball. ที่ตั้งไม่ได้ Oh, nearly, but not quite. Yeah, typically for him, that was the furthest thing from easy, but it still didn't stop him having a go. Well, the movement is slick, the speed is slippery. The defence, though, able to hold on this time. Trameni with the foul. Oh no, he's got that นี่ wrong. ยิงจริงปะเนี่ยอ๋อเจคอบเจอบ่อยอยู่นี่วะเจอทุกไอดีเลย Driving forward. โอ้บอลไม่ถึง And it's Xavi Alonso. That's a fabulous ball. ตามขึ้นไปเองเธอเนี่ย Could move up a gear here. ทางฟู Nicely aimed pass. ทางฟูไปแล้ว Cafu โอ้กด closing in ไม่ on ติด goal. And he's heaved it away. ทางฟูสแตทดีมากเลยเลี้ยงสปีดก็ดี Cafu powering forward here. There's a player on this pitch who shines above the rest, Tiện and we're điều talking tôi defence. And that is? Well, it's got to be Paolo Maldini. Who's arguing? Oh, that is asking for trouble. Belletti. เวเนส I wonder what you've seen, Jim, over the early moments of the game. Well, both sides seem happy with the patient approach for Yep. now, still trying to ตัดเอาหน่อย have a good look at one another. Oh, nice touch. โอ๊ต And the โอ้โห shot! ฟินิชชิ่ง And he looked 80 every bit the assured keeper there. Cafu clearly thought he had the beating of the keeper. Madrid with the corner. They're ลู first. บิชิลลูบิชิลลี่โอ้โหทำไมโทนี่ดับไม่เป็นเรา And the shot! He's อาคู delivered มี all อีกครั้ง right! With a predatory goal. Yeah, he showed great reactions there. Right place, right time, easy pickings. ดอกปลา A 1-0 lead established. Well, I think the next 5 to 10 minutes will call for real focus as the opposition will inevitably กะ react. เสียไม่ดีแล้ว Net เน yet? สเวท Adams calmly anticipates. Vinicius Junior. วินิ Xavi Alonso does really well to win the ball there. ย้อนครับ Petit. Well, he's hit it long, but astray. Juni. นี่ They've got to be quick moving this ลูบิ forward. ชิลลี่ Triol ไม่ผ่า proves น too strong. เคสโปบ้าเลย Triol defending his corner Carles stubbornly. Puyol. Stood up very well to his man. ผมมันยาวๆเหมือนกัน Rummenigge. เปิดดอกบาร์เรียบร้อยเข้าฮอต And yes, Oh, it's it's a gap now. there. And the lead lost. โดมินิเกนเปิดดีเฉย Well, going behind has simply triggered a collective determination to hit back, and they merit Ernest. nothing less. And that was Apple. as close to ทีนี้ certain as โยกแล้ว real ยิง chance. ได้คืนไวเหมือนกันครับ No mistake. And they're back in front. A moment that needed composure, and he had plenty of it. Well, he's a defender's nightmare. You try to send him one Belletti. way, and he just slips the other. Madrid go into the lead. Net yet? Well seen. Saw that coming. He read that really well and stopped it. นี่ 30 minutes gone. โอ้ทีมเรานี่ตัว Xavi บราซิล Alonso wins เย the อะเลย duel เนี่ย this time. เพิ่งสัง Back เกต into the middle. Oh, well played. เบลเลตติคาปู Cleared วินิ away. ลงมาลีโอ And here's เล่น Nedved. อีเวนต์ทีมชาติชายบราซิล And into the grateful arms of the keeper. Madrid couldn't do a whole lot with it เอาเน there. ม่าหัวใจ They ไป could ใช้ do ด้ว with ย more sharpness in their passing. Lobbed in behind.
And he's made sure that's not getting through. โอ้โห It's a little off target. No, it's not. เล่นรีบๆนะ Well, จ่า now ย it's a race for the ball. ไปตรงๆเสียหมดเบลาโด And it's ไม่ได้ Petit. Looking tidy in Oh, possession yeah. here. Some really Good. good ball movement. Can he เอา finish? โกทัน It's run loose. Who's going to get there? Nedved. โอ้เขายำเราใหญ่เลย Can he put it away? วิกเตอร์บาย่ามือแตก It's an inviting looking ball, that. Xavi Alonso. Rummenigge. And here's Drogba. Drogba really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn. No way through. And it's Nedved. Il quarto uomo indica He won't be happy with that one. recupero. Totti. Julie. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. เมื่อกี้นึกว่าเขาจะไปดัก And it's Nedved. Adams cuts it out. And that'll be the final action of the first half. So after a truly engaging first half, it remains right on edge. Things still very much in the mix in what is shaping up to be a super contest. 2 on the score at the break, and every indication that both parties are capable of adding more. And neither side holding back here. It has been quite a half, this. Well, it remains very delicately poised, and based on the promise we've seen through the first 45 minutes, I wouldn't be surprised if this takes another twist or two. It certainly would be in keeping. Madrid leading by 1 in a finely poised game. It is intriguing to watch and แต่ could ทุ่ม easily ห่วง go นี้ต้องเล่ either นหน้า way. สาม And we are already promptly back underway. Ernest. อยู่นี่ Ruben Diaz ติดยา promptly onto that, and that is that. Played with finesse. And no, that is pretty much the end of that. Totti. Totti will not want to lose out Good man, here, wow. not against this opponent. Cruyff. Tchouaméni does well to get it back. แผนลองแผนนี้ไปเล่นกับ AI Madrid แล้วสุด have ยอด reclaimed แพ้ it. ยับแผนไหน Triol 4-2 makes the interception. 4-1-3-2 เมื่อกี้หรอ มันต้องโหมันเลี้ยงผ่าน AI ยาก เล่นกับ AI ต้อง Vinicius Junior. จ่ายอย่างเดียวดับเบิลทัชยิงมันก็ได้นะดับเบิลทัชยิงมันก็ตามไม่ทัน ผมไม่ได้เล่นกับ AI นาน Nedved. You can never be short of runners into space, as long as the space left behind is filled. Cruyff. And that's been intercepted. That was well played, well stopped. Neither of Right, these two really? want to come off second best. ถึง Cleared without complication. Nicked it back promptly. เรามาร์คกลุ่มไว้นะเพราะเขาไม่เล่นปีก Upfield. ด้านซ้าย So we've reached the hour mark. Ernest. He's making a real surge on the left. พาคู Done delicately. No, he's just misjudged that one. ชิลลี่ไม่มีเวทเต็ดอะบอลลั่นแบบนู่นมาเรียมีปะมีดิจ่ายบอลปีกโรนัลโดเฮ้ยเฟรดี้ Sostituzione per il Milan. Numero 6. So, time for changes on both sides, Numero actually. 7, Xavi Alonso. Numero 20. Numero 21. And he's found a way past. Lasciano il campo per Final ball il not numero quite 22. right, and his teammates Il are numero irritated at 19. that. Il numero 8. Il numero 18. Gullit. Il
หันหลังชนเขาเฉย Attenzione, un cambio. Madrid perhaps Maria. wondering what the best time is Right. for their next substitution. บอลยาว Batistuta showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out. Rodrigo. And it's Di Maria. He's got away. โรดิโก้จ่ายไป Rolls ไหน it เนี่ย backwards. Just too much Hey. pressure. Had to go Oh. that way. Tchouameni spots it and intercepts. คุณลิม Now it's Okay. Mbappe. And he's managed to get free. หายแล้ว He's had a hit. บาย่าเหนียวจัด Oh, fine เก stop ม from นี้ the ช่วยหลาย keeper. รอบ That's very, very good. You can't ask for much more than that. Well, look, they know they've got a height advantage, and it's time for them to use it. No Yeah. messing about, just bludgeoned away. Up towards the front line. Rodrigo. This is the time you need that pace. Petit. Milan really are showing all the necessary urgency, but it's potency they need. Rodrigo. พิยาร์ดีจัดเลย Petit. ตัดได้ตลอดเดลาโด And that interception was most necessary. That's great positioning. So good from him. Di Maria. โอ้ Oh, easy สั้น pickings there. Haaland. He can run onto that. คอสตาคูต้า Batistuta might just make this. Oh, now here's an interesting matchup. De Jong does really well to win the ball there. And it's Salah. Nice interception. His positioning was spot on. Mohamed Lam. Salah. He's in, surely. Haaland finds himself offside. หงสู้พูโยได้ไหมไม่ได้ I think it's time for them to Back. concentrate on closing แท็ก this แบ็ก one out. ไม่ช่วยเลยโรดิโก้นี่ Not much time now for anything You're fresh to man, happen, yeah. I think. โยนเตะ Di Maria. มาเรีย Di Maria takes control of it and he's on the move. No, he wasn't going to let him past. Pull it. He could be in here. Ci sarà un minuto di recupero. เปิด That's going to go a long way. เบียร์ไว้ก่อน Well, they've got it Wala. back in a hurry. And time is up. Madrid can finally Ang smile tulan mo now. dahil They dahil have sa held hangin on ni in a Kit. difficult Hindi watch ako for both bibigyan. sets of fans. A truly emotional roller coaster that. Cái đồng tiền Neymarอยู่ไหนอะไม่ใช่สหรัฐอเมริกา เนย์ม่าร์เล่น AM ก็เล่นได้อยู่
เจอคนไทยนครปฐม FC ทีมอาเรียลงไปในมาเพลงหน้าได้เท้าเดียวเหมือนกันดิเขามีทูลามด้วยไปลุยWell, hello, welcome one and all. It's a pleasure to have you with us. As you can see, we are all set. The game should be a truly entertaining one, whichever side of it you find yourself on. We have a grand mass of noise and colour, ดู and ใน the มาหัว juices ไก่ are เล่นได้ flowing. ปะอัพดีปีน The pre-match 99 build-up has been fantastic. Now, the game itself. ให้เหมือนตัวจริงอะ And already we're underway here. Bout of passing here, really ลาก easy สาม on ต้ the นมัน eye. รู้อยู่แล้ว That is lovely. โอ้โหยิงช้า Quick จั to ง recover this. Oh, nice touch. And that's been intercepted. That was well played, well stopped. That has not กลุ่ม gone เว well. ลาโดจ่ายไม่ดี Jim, you've played in games of this nature. Who can make the difference? It's very hard to miss this guy, Haaland, Hey, when there's you're on all top. 6'4" of him. A player with great football pedigree in his family. Remembering his father played in the English top flight. อะไร The most talked about man in football. He's really one of a kind and marauds his way around the pitch. Yeah, hard to see past him. He'll be looking to put on a show, I'm certain of เน that. มา And the ball's a good one กดไม่ here. ติดข้างบน And ได้ they're quick to get it back. เนี่ย Real เนมา chance here. ยิง And the shot! Goal! Well, talk about a Jack real Haaland rude died. awakening. It's almost as if the defence saw nothing coming. They just didn't anticipate. On heels rather than toes. Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football. So the game's first significant moment, and it's come earlier than perhaps we anticipated. That's a little off target. Neymar powering forward here. Conte. Di ยิงมา Maria. เนี่ย Di Maria will not want to lose out here, not against this opponent. Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup. Is เนี่ย there ไม่พลาด โอ้โหพิมพ์จัดเลยเนมา And they're at it again in double quick time. Well, how's that for a class finish? Well, he's a defender's nightmare. You try to send him one way, and he just slips the other. Things starting to look very comfortable. เออ And things น่าจะ are much ตั้งที healthier ม in นำหน้า their เรื่อง favour. เมื่อกี้ Mind กองหลัง you, you ขึ้น would มา have กอง thought กอง that กลา when ง the เต็ last ม one went in. Haaland unable to make it happen for all his good intentions. เนมา Well ไม่ seen, ถึง saw ติด that ทูลาม coming. That's great positioning. So good. Has a เทอร์เนส shot! โอ้โหปัดออก Ambitious, but just off target. Actually looks pretty annoyed with himself there. He's usually better than that. Thuram Thuram. promptly onto that, and that is that. And it's Neymar. ไม่ผ่านเบเกนบาร์มาเรียตัด Pass ได้ has แล้ว been well intercepted. จ่ายช้าเบเกนบาร์ Time and again they are จ่ายเสีย repelled. เหมือนกันนะ Now it's เน Neymar. มา It's a good spell of possession, this. So, Neymar. shot a โอ้โห goal! It's loose now and they want to get it น่า back. ได้ลูกนี้ He'll try to keep this alive. วีนี้ Lovely feet. It's a Wow. foul. It could be a penalty.
นึกว่าได้จุด The โทษ referee's decided that he was fouled outside the box, and it is just a free kick. Di Maria looking to play it into the box. So who's he going to be aiming for here? เพื่อนเนี่ยเข้าไม่ถึง Last-ditch defending, but that'll do. เล่นตามโชว์ทาง Conte. เขาก็มีเนย์มาร์ด้วย Neymar going face to face with his great rival. Look, it's a run defence is dislike, but the timing has to be spot on. Vinicius Junior, who does have an assist to his name. Now it's Vinicius Junior. Strokes it back. Well, the chip pass hasn't quite come off. Now, what about a counter-attack? แบรนาโดหมงไม่ได้ไม่มี They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department. Oh, he's in! ทีนี้สะใจใกล้ Conte. It's Bellingham. Can he spark a counter here? Conte. For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. Neymar. ๆเนย์มาร์อีกทีโอ้โหช็อตเดิมเลย And with that, he takes home the match ball. Calm, composed, confident. What a super โห goal. ดจัด That's just clever. He made the keeper think he was going one way, only to ดับ have เบิล Fox ทัช and อย่าง like นี้ go ก็ the เสร็จดิ other. เพื่อน Very nice. แล้วเนย์มาร์ Clinical, just clinical. อีกเยอะ What a game this is turning out to be. Bellingham! It's loose and there's a race for the ball. ดูนี่เบค And แฮม here's Neymar. บอลอยู่ที่เนย์มาร์อยู่ He's free, he has got space. จะโยกก็ไม่ยิงจะเอาแฮตทริก There's some ให้ great เนย์ running มา on ร์ show here, but ultimately there was no way มาเขาหลุ through. ดแล้ว This is promising. เบรนาโดวิ่งไวอยู่ And we have our very first corner. Habrá 2 minutos de Tries to get descuento. it clear, ดิมาเรีย showing good feet. Neymar, chance here to counter. He's found a way through. Neymar, driving through the mid. And the finish! Oh, the ball's run loose here. ป่าเอ้าหมด There's เว the ลา whistle for เนย์มาร์ half-time. แฮตทริกไปแล้วนี่ Well, the contrast in fortunes here could not be much more stark. All smiles on one side, their qualities have วิ่ง shone through. 9-9 But look across the other way, and there Big is power nothing pass on. short of absolute deflation. จ่าย This บอล looks แย่มาก well and truly sewn up already, Peter, but please feel free to forget what I've just said if there's a spectacular En el turnaround. marcador se puede ver información Madrid relacionada 3-0 con la up at the seguridad break, del estadio. precisely as they would have dreamt it. And we're off again. Chouameni, well, there was an element of promise insofar as they kept the ball well, but they did very little with it. And that has put paid to that. Looking for options for movement. Thuram. Beckenbauer. That's a foul. Oh, Simple Thuram. decision for the referee. ชนไม่กระเด็น Laid เนี่ย back เซ in. มากระเด็นเอง Costa Curta does well to get it back. Hernes. Now it's Vinicius Junior. เนี่ยไปแล้ว ดึงไหม Oh, that's ดึง fabulous. ยิง Tries a shot. A whisker away from making it 4. มาควินยอดหงได้ไหมโอ้เปิดไปไหนเนี่ยเพื่อนแรงจัดได้อยู่ Vinicius ไม่เข้าจะยิงหม Junior. ดแค่ And the keeper has done enough. Top stop. Well, he did get himself Neymar into a good ตัวนี้ position, อัพจบสกอร์ไป something for him to 90 cling to. กว่า Madrid have ผม their ลด second เนี่ยพี่ corner now. เอาให้มันเลี้ยงผิวๆไว้ก่อน จังหวะหาช่องยิงมันจังหวะเลี้ยงแล้วหายิงมันยิงได้อยู่
86ก็โอเคแล้ว And now they can spring out of defence. Bellingham. โอ้แต่ That has พวก earned a ID ที่เติม reprieve เขา for the ไม่ time ใช้กัน being. หรอกตัวเนมาร์ตัวเนี้ยเก่า Oh, กัน good แล้ว read. He read that really well and stopped it. ถ่ายฟรี Well, เล่นได้ Peter, อยู่ just see เน here มาร์ how a lot of ไว the เพื่อ attacking ผิว players aren't dropping back anymore. And that means just one เขา thing, I จ่ายบอล suppose. เสียเยอะมาก Yeah, they just simply want to engage the counter-attack. He's got the shot away! It's there! Surely now they are well and truly out of sight. He does it all with an air of efficiency and simplicity. แตก Peter, ยาว I can tell you, that was nothing short of a cold-blooded execution. Las Madrid historias de are partido having a ball ascienden here. 72.306 espectadores. Now it's Vinicius Junior. Engages and forces him off the ball. Genuine physical edge about this game. It is quite attritional. Some really good ball move. Big chance! And it's in! เล่นกัน2คนเนมาร์จูเนม They พาว are วินิ getting horribly bullied, and it seems there is plenty more to come. มีไฟติ้ง It's a mass exodus now. Certain sections of the stadium are leaving in droves, and you can't blame them. Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal 7. So the manager can make a change for the first time in the game here. It's become a case of men against boys. Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here. El dorsal 11. Oh, he's found him in space. outside And yes, it's ขับ there. ชิลลี่จ่ายปัดโค้งๆข้ามมัน And so clear that one side are Chạy so ôm much rồi. better. The scoreline entirely justified. Look, all they want to hear right now is the final whistle. They've been humiliated. And very quickly, the substitute made his mark. I think the manager's claiming an assist here. มันโก้ Well, it's been เนี่ย an จ่ายโค้ง absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way. Madrid are, of course, in a อ position ยากได้ to go to the ราย bench การ should the ให้ need ไอดี arise. จังเอาเล่นกลางพอเชน And that interception was most necessary. That was ตัวนั้น well ยิงโยอีก played, ตัวหนึง well stopped. สวยเลย Conte. Oh, good read. That's great positioning. ตั So วไหน good ก็ได้ from him. ใช้ได้หมด Juni. Showing great feet there. That's very neat. And here's Romario. ถูก Bellingham. Well, the movement is Ủa? slick, Đánh the vào thôi. speed is slippery. The defence, though, able to hold on this time. ไปถึงอีกราเมนนี่ He steps in, and that's the end of that. ตี Guti. And it's Romario. โอ้มาลิโอ้โห He's put his foot right through that one. Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break. Batistuta. That has been slung wide. And it is clear to see that he is not at all happy with that. Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on. Neymar. Haaland. Into the last 5 minutes. Now it's Romario. Now it's Guti. ฟาวไม่ฟาวมีเกมแมนชิพด้วยนะ Thuram did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. And here's Batistuta. บาติ And that has left him in a heap. Oh,
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. Habrá 3 minutos de descuento. Neymar looking to run onto it. มาแล้ว Terrific เกื header! อบ And that's past the post. Added time going up here, it's 3 minutes. Conte. Oh, he's found some space here. No, that's been intercepted. And that is as far as it goes. เนย์มาร์ยิง Well, that was a tale of two very different teams. One driven, ruthless, prolific. The other quite the opposite in all of those areas. อีกเท่าไหร่เนี่ย72 คะแนน ประมาณ 4-5 ตาม เราเด็กยะลาตัวเก่าใช่ต้องเชียโก้มีสเปเชียลด้วยเหรอถ้าสนใจลามินมันเป็น SF ใส่ตำแหน่งเพิ่มไปแล้ว SF ก็ได้ลองดูจบตะกอร์7-6 ตัวฟรีอะไรเงี้ยแบบนี้ค่อยสวยนะเด็กยะลาตัวฟรีเข้าห้องน้ำแป๊บนึงพี่
กองค้างเฉยเป็นไรอยู่ดีกองค้างฮัลโหลเล่นก่อนไปแป๊บเดียวเองกล้องค้างฮัลโหลผมไม่โดนอะไรเอาเด็กยะลาลงมาเล่นพูดเนมาร์ก็ทำไมกล้องค้างไปเฉยเป็นไรยังไม่ได้ทำเลยสายหลุดหรอแป๊บนึงเกิดอะไรขึ้นทำไมกล้องค้าง Well, hello, welcome one and all. It's a pleasure to have you with us. As you can see, we are all set. The game should be a truly entertaining one, whichever side of it you find yourself on. We have a grand mass of noise and colour, and the juices are flowing. Really is quite a sight to behold this. It feels like a big game, it looks like a big game. Mind you, they all do at this ground. Just joining us, we are already on the way. Yamal! That's a decent clearance. Julie, driving through the middle. Maldini did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. Julie. Oh, lovely feed, is such a good mover. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. It's always a pleasure to see Paolo Maldini take to the pitch. So would say anyone who understands the defender's art. Well, bias comes easy for me when we talk about one of the greatest pros. He exudes calm, elegance. Oh, he's been caught on it here. In he goes again. Now, who's going to be first to this? Would very much seem to be growing their confidence here. You could feel it. Pull it. For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. Here's now the finish! Oh, what has happened here? And another try! That has been clubbed away. He has saved the goalkeeper's blushes there. What great defending. Well played, that has snuffed out the danger. The pressing's intense, and it's paid off. Maybe goalless, but it is not without interest. Well, it's certainly not a drab affair, Peter. It's had its moments. Well, here's a man adored by many, even deified by some. And that's the end of that. It all started well enough. หลังได้กูก็เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวกล้องค้างเกิดอะไรขึ้น Schneider.
Szoboszlai has an approach to the game which is pretty much shoot on sight. Julie. And it's Hullet. Schneider. And the counter is on. Neymar. Oh, good read. That was well played, well stopped. And here's Schneider. Well, that was well positioned and well pinched. They can't hurt with their เกมก็ backs เล่ to นปก goal. ติทำไมกล้องค้างผมไม่เข้าใจ Well, we expected better, and so did he. Just more than 15 minutes till half-time. Bayer Leverkusen upping the intensity here, having lost possession. Yeah, it's actually very good pressing. They want it back as quickly as they can get it, and they're hunting in packs to do just that. Good to watch. It really is. It's rugged and robust, but it still needs plenty of intelligence and teamwork. That's been intercepted. He read that really well and stopped it. เฮ้ยลุ้น Shooting เกือบแล้ว chance! Julie. ทีมครับโหดจัดเลย เกม Yamal. ลุกน่ากลัว Oh, good อุ้ ball. ยเอา Shots เพื่อน on here. จ่ายสวย Shapes เชน the เดอร์ shot. ยิงฉลับดูรามเข้านะลูกนี้ Done it. มีดวงนิดนึง He knows it's taken a big and very kind deflection, but he is claiming it เนย์ม่าร์ nonetheless. จ่าย 6-9 จริงไหมเนี่ย So the Yeah, first yeah. moment of นี่เดิ real มโอ้โห significance. สุดยอด Yeah, it's rare that one is enough, though, Peter. I get the feeling they'll be wanting another as soon as possible. Hullet. อาฟูแย่งบอลไม่ได้พักกับลูกเลยเพื่อน Well, that Ball to defending ball, is long man. unapologetically persistent. It's Lee. almost personal. And it had to be. วาแมนนี่ Hullet cuts a frustrated figure right now. He just cannot get away. Look, he could do with someone else taking responsibility. He's had a hit! ถ้าเมื่อกี้เขายิงไม่เข้าโดนจุดโทษ And the lead Hey, lost. Lee, No long. time at all. Well, that's so refreshing. They went a goal down, and you never would have guessed it. Their reaction has เก been มลุกน่า emphatic. กลัวจัด And he stuck it away as if laser guided. Well, Peter, I think the Afu. keeper knew. Big Good. chance! โอ้ยพาฟูอีกแล้ว Just so calm under pressure, and he managed to fashion a fine finish. Such a Lee, well-worked Lee, finish. Lee. It looked like he was going to be Bye shut now, down. Degala. He thrives in situations. Just the keeper to Good Yamal! ball. He's got a goal! ตัวฟูก็มีหัวใจนะเพื่อน They simply do not know what has hit them. Even some of the opposing fans are clapping that. You just have to appreciate it. You know what was notable in that, Peter, was the fact Jack that he Parker, didn't don't try to blast it. He chose placement instead and delivered a peach. Madrid take a two-goal Ah, lead goal and lead. are looking good for the win. อาฟู And things are much healthier in their Neymar. favour. There's the shot! เทค The 105 keeper has นะตัว reacted นี้ superbly น่าจะ there. ใช่ Neymar really must be thinking ปิ what ด he มา has เห to ลี่ยม do นี้ to score จ there. ริงๆน่าจะไม่เหลือ This possibly the last play of the half. อาดัมมงอะโอ้ไม่ถึงเลย Seen มั้ง that early. อาฟูจริง Used a certain sixth sense. Nice sequence of passes this. ผมเวลา And we've reached half-time. Well, Peter, I Không phải think the con score kháng nhận cũng is nhưng a fair phải kịp reflection được of cái what này này. we've witnessed so far, and that being good movement in both midfield and indeed up front. If those players, I think, can carry on where they left off after the break, they should impose themselves even more, and probably only one result coming here. โอ้แล้วเมื่อกี้ Madrid ทำไม are กล้อง broadly ค้า in ง charge, but the contest is Yeah, still minute. alive at 3-1. ได้ครับกลับมาแล้ว แต่มันกล้องมันเชิดไปเนี่ย And the action is back on the way. Hullet, บุลิต Rummenigge. Rummenigge! And a ตัวลุกเขาน่ากลัว terrific มากเลย save ที from ม the นี้ keeper. Really looked sharp there, Offset. didn't he? That's very well played. เนต้าโอ้ Madrid จะเปิดให้ finding ลา their มินไป passes. จ่ายแทน And it's เน Neymar. ม่าร์ Well seen. Saw that coming. That's great positioning. Indeed. So good from him.
Chouameni. คุณหลิกตัดได้อีกแล้ว Vieira. เข้าพวนไม่ได้เนี่ยกองหน้าเขาโหดจัด Oh, it's a promising build-up. This plenty of really nice passing. อาฟู Cafu. Snyder. จ่ายผิดนะเนี่ยจะเอาให้เนย์มาร์ It's Hullet. Cafu wins the duel this time. Oh, facing up to his adversary. This is a formidable matchup. ไม่จ่ายครับ And here's Yamal. ชิลลี่ Steaming on goalwards. เนย์มาร์โอ้ตัวเล็กกันนั้นเลย Szoboszlai. Szoboszlai. เป็นเล่น Now ติ it's Neymar. That is a great pick out. เบอร์นาร์โด That is good strength. Madrid bien, can't well. breathe again. Just. Yeah, they showed a vulnerability until the move was stifled. That allowed stirred a little concern. ไนเดอร์ Oh, they could break here. La asistencia ไม่ es ให้ครับไปข้างบน A mixture of good defending and indecisive passing. No progress. And it's Neymar. เวียร่า Oh, the movement is slick. The speed is slippery. เหนื่อยครับเกมนี้ Defense, though, able to hold on this time. ยา Julie มา gets a good foot in ข้างบ there. น Szoboszlai. Rummenigge. วิ่งตามลุมกันเหนื่อย And นะ that interception was most necessary. That was well played, well stopped. Szoboszlai ข้างบนยาเมา quite หาช่อง squeezed that one ไม่ through. ได้7-6เปลี่ยนดีกว่า Szoboszlai. He won't be เรา happy with แพ้ that มั่ว one. ด้วย Cafu has found the net here, of course. ดึงให้เขาเข้ามาโดนตัดอีกลุง Shifted upfield. If they want to counter, they could do with more speed. ไม่มีเวลาได้จับบอลนะเขาเข้าไวมาก They need to play this quicker in transitions Messi. like this. Messi. Now it's Messi. Schneider. They've got to make this nice and quick. Cafu. He's played him through. ชิลลี่เปิดเล่นเลียดไป Fires it เฮ้ย in ไม่ low. ถึง Vieira. And there's his chance to lead the เนย์ counter. มาร์โดมินิก Adams ต้องเล่นจังหวะเดียว closing in on the จั last งหวะเดี quarter ยว of an hour. จังหวะเดียวจังหวะเดียว Little pass back. จังหวะเดียวอย่างเดียวเขาเข้าไม่ทันเนี่ยเสียไปเลย Well seen. Saw that เจ็ด coming. ห้าแล้ว He ไม่ได้ read เปลี่ยน that ตัวเลย really เพื่อน well and stopped it. บอลไม่ตายแล้วเราไม่ได้ดูทีมเขาเลยนะกดเล่นมาเลยโอ้โหกดมาไม่ดูเลยทีมสุดจัดรูทมาวิ่งไล่นะทีนี้ครับปาติโกลูกตีอัดตัววิ่งไล่ลงมาช่วยแล้วไม่ไหว 4-1 กลางเขาเยอะจัด Un cambio de jugadores. El dorsal 21. มา Sneijder. ดามจับเกือบ El ลั่น dorsal 2. And he was quick to El react. dorsal 7. Neymar. ไปเฮอร์เนส Played right into his El path. dorsal 19. เฮอร์เนสขอหาเหลี่ยมยิงหน่อย Fabulous. Serán sustituidos por ไม่ได้ Lovely feet. ลามมาดักแล้ว el dorsal 5. El dorsal Oh, now here's an 20. interesting El matchup. dorsal 11. Now then, El dorsal clash of the 19. egos. Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores. ได้อยู่ Smartly reclaimed. บน And it's Guti. And here's Vinicius Guti with Junior. us. He's got โอ้โห space in the ผิดส area. กิลอีก Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. เขาก็จ่ายเสียเยอะอยู่นะ Guti. Now it's Guti. He's got the shot away. มาดินี่ That's great defending to cover for the Ah, goalkeeper yeah. and just get something in the way. Played over towards the opposite Tulam. flank. ไปที่ Triol. คูโยอ้าวพลาดแล้ว Nice เพื่อน try, จับอย่าง but he นี้ wasn't buying it. Hernes. ไม่ทันเขาวิ่งไวเราก็ไม่รีบนำอยู่กราฟ And here's Vinicius Junior. ปาจิโกทำไมยิงอย่างนี้ ผิดเห It's ลี่ยม loose and there's a race for the ball. Vieira.
เนี่ย4-1เขา Rafinha. ตรงกลางเขาแน่นจัดเลย That was good pressing, forced the error to put an end to it before things could get even more threatening. Maldini. รอดไป And that will be the final act. And so they have the outcome they desire. A dose of reality and quality, absolute togetherness, and the job is done. เล่นแบบนี้สบายใจ All of that, Jim. อีกแต้มนะ57 แต้มหลุดเสมอไป2 เกมแล้วเกมที่แพ้นั่นวันที่เซิร์ฟกากลองเข้า ID ลองฟรีไปเลยเจอแดนเมสซี่ไม่น่าใช่คนไทยนะดูทรงชื่อแบบนี้รามินหัวโตกโอ้จะปั้นซะหน่อยมาเล่นมั่งฉันพอเชนออกบอล3-1-4-2ออกปีกปาดเข้ากลางเราเล่นแผนนี้นะน่าจะครอบคลุมสุดแล้ว Well, it is a game which in the grand scheme of things may not have too much riding on it, but it is equally clear and very visible that there is much pride around it. Chants are filling our ears, proud renditions of hymns and songs. It is the perfect soundtrack. Really is quite a sight to behold this. It feels like a big game, it looks like a big game. Vinicius Junior is on his own. So nearly the perfect ball. พลาดโอกาสทองไหมบาสโตนี่ Javi Guerra. Well, here's your hero, goal scorer, match winner, saviour, all in one. Lionel Messi is indeed one of a kind, and history shows that he is all of those things and so much more. Yeah, and we can testify to that, having covered quite a few of those games where he showed the very best qualities. Time after time it is. He's through, it's one-on-one. A lot of space ahead of him. There's some great running on show here, but ultimately there was no way through. สวัสดีพี่อะไรเล่นแพ้จะโดนแพ้ Headed เปล่า upfield. ไม่เป็นไร Oh, พี่ now here's an ไอดี interesting ซี matchup. ไม่ซีเรีย He's สเล่น through, now is ซู he in? Bellingham, and he shoots! Oh, the keeper's done ever so well. It's quite a show he's putting on here. This is excellent work. Madrid with the corner, there first. เอาให้มันขึ้นดี1ก่อนมันใกล้รีแลนด์นะโอ้โหกระตุกจัดเลยเกมนี้เกมเมื่อกี้อย่างลื่น Referee has taken his time, but it is going to be เน็ต another เขา corner. ขึ้นลงพาเรากระตุกไปด้ว Madrid ย have their second corner now. ชวามันนี่เป็นเลนติเฉย Barcelona have the chance to go the other way.
ปักติบัสโตนี่เปิ Hit ด it มา long. Short changes แต่ it บอล with that นี้ pass. กุตี Bastoni. I wonder what Team you've seen, creativity Jim, over the big early bit moments of the game. Well, both sides seem happy with the patient approach for now, still trying to อา have ศั a ย good look โช at ค one ดี another. Bastoni kept his eye on it, and he's there. And it's Messi. จะเข้ามาบิด Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. Bastoni promptly onto that, and that is that. And the pass is intercepted. กุตี Well seen, saw that coming. That was well played, well stopped. เอ้ย Looking for the run. สวนเล่น Luis Suarez. He's had it taken off him. Still goalless at the moment. And that interception was most necessary. That's great positioning, so good from him. จากติดเป็นศพอีก Kubasi. ปักติไปแล้ว He's played him through. Big. It's Totti! It's loose and there's a race. Oh, what has happened here? Lovely feet. Crosses it in. ที่เล่นไม่ออกเปิด Barcelona ก็รู้ applying the press here. A Big. high press. Yeah, we see this. Big chance! Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities. Messi has it out wide and in space. ปิดป่ะ There's the อ๋อ hit! เขาไม่มีปิดข้างล่างนี่ And ลื he ม nearly went all the way. Messi can really show some outlandish skills, Messi which is is alwaysตัวแจก welcome เหมือน and obviously refreshing. ไบรอันเอ็มโบเนอร์ไว Messi มาก goes short. ช่องดี Messi. That is good strength. Excellent challenge he said. there, uncompromising. จ่ายไม่ดีเป็นเล And ติก now they can ไปลด string out a ค่า defence. พาร์ทมันหมดนะ He's chosen to go back. เอาเกมรับกันหม Really ด got in his face there, and it was well played. Totti. They'll want to make the most of this turnover. Neither of พ these อ two ตรง want ก to ลาง come เป็น off ฟอร์ second เชสแล้ว best. มันไม่มีตัวมาเชื่อม Aguilera. เปดี้ขึ้นมาช้า Mbappe. ต้องเป็น That's good บล็อกทู vision. บล็อกดู Luis Oh. Suarez. Luis Suarez! And the keeper has reacted superbly there. Yeah, he was well placed to deal with that. Corner number 2 then. เอ้าทีนี้ Luis Suarez! Right. And that should get the job done. He's shifting through the gears ใช่ here. ครับพี่หมายแผน LBC ผมไม่ได้เล่นพวก Vinicius มันมี Junior. possession ด้วยรายการตัว Oh, good read. แต่ He ใช้ read that LBC really well and stopped it. That's alert and sharp and very well played. ผมเล่นเสียเยอะมากเลย Luis เกม Suarez. Shade too heavy. Keeper can pick that up. And that's been intercepted. That's great Jack, positioning, Jack, so Jack. good from him. Well seen. Benny Saw Daka. that coming. That was well played, well stopped. ใช่ปีนี้ไปเบลลิงแฮมเจอ We've got 5 minutes till half time. Spread neatly. เอ็มโบโมตามมา Costa Curta. It's Bellingham. Chance here to counter. Vinicius Junior. อ่านไป Now it's Bellingham. The pressing's intense and it's paid off. อะไร De Jong. บอลไต่หัวตัดติดหลุดแล้วมินิ Now it's Vinicius Junior. He has found the way ไม่พลาดแล้ว through. ลูกนี้ไม่พลาดแล้ว Vinicius สีไม่ดี Junior. It's run loose. Who's going to get there? ได้ฟาวล์เกิดอะไรขึ้นอ๋อ And this could be the final action of the first half. อดัมหนึ่งวางแมนนี่มง He gets สวย big. It's there. That couldn't have been a more potent injection of belief for this team. ได้ก่อนหมดครึ่งแรก We hit half-time. So the end of the first half, both teams have had their moments. There's been no shortage of talking points, but there has been just one goal.
And that is the state of it at the break. ใช่ 1-0. ใช้รองบอล Yeah, on the face of it, it looks a fair reflection of what we've all seen, Peter. Some incisive play one side, battling qualities on the other. I think this game is there to be won, and a minor tweak maybe all it needs to คนติด change ตาม it. มันยังไม่ครบพันมั้งพี่ Madrid ใน head YouTube into the อะมัน dressing เลย room กด pleased with the thought ไม่ that ได้ they have that ลิ all งก์โดน important โดเน lead. ทอะไร Analysis to Live come ไปก่อน during the break. ไลฟ์เอาสนุกไปก่อน And the game has ไม่ได้ already ซีเรียส resumed here. A solitary goal. That has been the ของผม crucial มีคนติด difference. ตามอยู่50กว่าคนยังผมไม่ได้โหทำช่องไว้ตั้งนานแล้วไม่ได้ไลฟ์มาจะปีนไม่ได้เล่นเลยเล่นแต่ไม่ได้ไลฟ์เลยพี่ And here's the chance to counter. ก็เล่นไปเรื่อยๆไม่มีอะไรท De Jong. It's Pedri. ำช่วงนั้นผมวิ่งงานเยอะด้วยก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์นี้ว่างก็เลย Well, that was well positioned and Yeah, well Malay, pitched. good They one. can't hurt with their backs to goal. Shapes to shoot. เราทำอะไร Oh, that was nice, but not quite the end product required. เขาหลัง Bellingham 3 has เราเอาหน้า every 3 reason ใส่ to be disappointed after being played in Càng so sâu, well. dễ quá The đâu. gaffer won't let him forget that. Messi is wide เม and สซี่ looking to ล่าง get ไม onto อา this. มี่เนี่ยโชว์ทาง Oh, sweet feet. Good defending, albeit from an unexpected source. Yeah, listen, we often get critical of a forward's tackle, but that was squeaky clean. Bellingham. ทุกที Right สวย there. He's got a goal. ไลฟ์ไว้ก่อนพี่หาคนติดตามให้มัน And เย with อะ that goal comes comfort. ๆ ใน Well, ทิก there's ตอก always พ a อ chance of being พูด caught คำ like หยาบแล้วมัน that ก็ when ปิ you ดกั้น surrender เรา the football. แล้วผมชอบหลุดด้วยเวลาเล่นอยู่ Madrid ตัว are แล้ว doing ด่าแหละ very nicely, thank you. Well, with this kind of Cái lời biển authority, mà lấy Peter, why YouTube. not push on and totally kill this off? He's ช่อง in นาน plenty แล้ว of แต่ผม space ไม่ค่อย here. ได้ไลฟ์ Keeper has taken decisive action. So ไลฟ์ reached the สนุก hour ไง mark. Asciende a สาย 71 ฟรีก็ยังเล่นได้อยู่ บางคนเขาบอกสายฟรีไม่ไหวแล้วบอกพี่ Denied by an instinctive save. ถ้า Really ตั้งใจเล่นจริ anticipated งๆมัน that ก็ well, สู้ didn't เขา he? ได้ So Back third fee. corner of the game. ไม่จำเป็นต้องเติมเงิน Messi with the short one. แต่ก็เล่นแบบเหนื่อยหน่อยพลังอีปิกก็โผล่ขึ้นไปเรื่อยๆสมัยก่อนที่ Messi ยังไม่ได้เติม face นี่ to face with his great เพราะ rival. ผมใช้การ์ดไฮไลท์ธรรมดามันก็สู้อีปิกพวกอีปิกเมื่อก่อนได้สบายอยู่ มีท่าไม้ตายเป็นน็อกออนมันไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเข้าไปยิง อันนี้โดนเนิร์ฟไปก็เลยต้องเล่นยาก That กว่า is เดิม expertly dealt with. Guti. Totti. อู้ไม่ถึง It's Oh, all a good little bit goal. desperate, but it's got the job done. Oh, that's brilliantly defended, though. It looked destined for a goal. Bellingham. Can he finish? กดผิดท่าน่าจะเขาเข้ามาไม่ทัน And the lead is 3. It is จ surely ริง done. ๆมันต้องแตะและยิงออกไป A เลย moment that needed composure, and he had plenty of it. Well, he's a Exactly. defender's nightmare. You try to send him one way, and he Schneider, just yes, slips yes. the other. เอ้ายังเล่นไม่ถึงไหนเลยเพื่อน อีกก็2-3 แมตช์ก็เดี๋ยวลงนะเอาให้ขึ้นD1พอ ถ้าไม่แพ้ก่อนเราไปเล่นไอดีหลักละผมเห็นเขาชอบโพสต์กันในกลุ่มไงพี่ว่าสายพี่ชอบไปบูลลี่พวกเติมเงินเอ้าก็เขามีตังค์เขาจะเติมเนาะเราสายฟรีเราไม่มีตังค์เราก็เล่นเท่าที่เรามี ก็พยายามเล่นให้ดี มันก็สู้ได้ ถ้าตั้งใจเล่นจริงๆเขามีตังค์เขาสนับสนุนเกมเราต้องชื่นชมเขาดิ
คนนี้เหมือนจะเจอบ่อยด้วยนะแล้วเหมือนจะแหลกด้วยนะดูถ้าจำไม่ผิดนะแดดดี้อาร์ตอะไรเนี่ยเห็นคนชอบว่ามีตังค์ไม่มีฝีมือเอ้าเขาเติมมาทำไมอ่ะเขามีตังค์เราไม่มีตังค์เราก็เงียบผมไม่ซีเรียสนะตัวเท่าไหนก็สู้ได้ผมก็สู้หมดนี่ก็ได้ฟรีบัตโจเนี่ยดวงดีดูจากทีมเนาะใช่พี่ไอตัวที่แจกไม่ขี้เหร่นะที่นี่ผมเปิดได้ฟรีต้องหลายตัวนะไอตัวอีพิกที่เสียตังค์ไอดีนี้ก็พอโชคดีกับเขามั้งก่อนผมก็เล่น ID คนอื่น ID เติมอ่ะอยากลองเล่นตัวที่ไม่เคยเล่นนะเล่นให้ครบทุกตัวเอา ID คนนู้นคนนี้มาเล่นเราก็ได้รู้ว่าตัวไหนเป็นไง Well, they say football's only a game, but you should try telling this lot. Without a doubt, it is the week's most eagerly awaited contest. ตัวแจกพลังมันต้องน้อยกว่าไอตัวเติมเงินใช่ไหมล่ะมันธรรมดาถ้าพลังเท่ากันใครจะเติมคนก็รอตัวแจกผมเห็นในตัวที่มันแจกมามันก็ใช้ได้นะตัวใช้ได้ดีนะโดนเลยของเต้เข้าดีมากเรียบร้อยกูนึกว่าหายไปแล้วตอเลสหรือตอไม้ใช่พี่พลังมันก็อีพิกมันไป106 107 108เดี๋ยวซีซั่นภาคหน้าผมก็น่าจะไปถึง109ผมดูแล้วเบื่อก็เลิกเล่นแค่นั้น Well, Peter, I don't think you're going to get many defenders who are as good as this fella Koundé. When it comes to building from the back, I mean, he's always boasted impressive forward passes. ผมดูแล้วบางตัวพี่ยังไม่ที่เติมมาพี่ยังไม่เคยเล่นเลย He's got a great varied passing game. ปีกเยอะจัด I really have been surprised at how good a ball carrier he is. 109ถึงอยู่แล้วพี่สเกลมันขยับไปทีเรื่อยนี่จูดอย่าง107เลย109อีกมันน่าจะถึงนะเพราะโค้ชก็ต้องเท่าไหร่พลัง90ใช่ไหมบางตัวพี่เปิดมาพี่ยังไม่ได้เล่นเลย2สกิลแล้วว่าไม่น่ามาก็แล้วแต่ต้องรอดูครับผมว่ามันจะขยับพลังกับโค้ชAnd we have the first chance from a dead ball situation. Great chance here from position. Totti! Oh, smart save. 2 สกิลผมว่า2 สกิลเวอร์กว่าพลังเพิ่มฟินิชชิ่งกับบุลเลตเฮดเดอร์นี่โอ้โหจบเลยหมุนท่าไหนก็เข้าของเต้ไปจุดหายเลย Lacking for neither time nor space, it could scarcely have been more straightforward. ดูดิถ้ามันฟีโนมินัลฟินิชชิ่งกับบุลเลตอะเติร์ฟแตกอะโคลเลอร์อย่างเงี้ยโคลเลอร์น่าจะมาเนี่ยติดดอทมูลนะถ้าดอทมูลพัดเนอร์ชไนเดอร์ไก่ไอ้นี่มาไม่พิมพ์ไก่ก็พิมพ์กาพิมพ์เป็นอยู่2 คำนี่ไงโปรเพเยอร์เขมรเนี่ยดำดีดำเนี่ย อย่างจี้เลยวันนั้นไปปัด
a sudden chance to counter. เล่นตัวฟรีมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเล่นชิว Oh, good read. He read that really well and stopped it. It's a decent chance to counter-attack. He's shifting through the gears here. ๆแตะได้ปะ Pinches it off him. Bellingham unable to make it happen for all his good intentions. ผมชอบหน่วยโกมากพี่คิดอะไรกับอันไปเนี่ย Bellingham. Now it's Roberto Baggio. And it's Totti. And the two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point. 1-0 the score. Now it's Di Maria. Now it's Totti. โอ้จ่ายผิดจะ Belletti. ส่งให้ดีมาเรีย Bellingham. Here's Tchouaméni. กิจฉาว่าเขาได้บัตรโจ้ด้วย Schneider. ไอดีฟรีเหมือนกัน Shapes to shoot. Goal. อย่างปั่น Again, they ว่า simply อัน do ปั่น not เชอร์วิ know อัม what หนั it กกว่า Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I Neymar, think Santos, it was a fine Neymar, drive, Santos. and I don't think the keeper could have really planned for that. I think he's a bit ไม่ได้ unlucky ดู in แข่ง that โดยดู instance. แต่หนวด วันนั้น So โกนหนวด that's เป็นไง two now แพ้ without ยับเลย reply. Yeah, and you May have to form say the that yin the yang contrast go of mayเข้า moods are very visible now. They really fancy themselves to go and wrap things up. Now there's ดีมาเรีย Grealish. โอ้โหคิกกิ้งพาวเวอร์ ปั่นเละเทะคิกกิ้งพาวเวอร์ 8-2นี่ดีมาเรีย Adams ตัตตี้ gets his pass away. จ่าย He could be in here. 6-9เข้าใจแล้วเพื่อน เป็น Belletti. เลตติอยากได้แบบเขามั่งเนี่ยบัตโจตัวเนี้ย Oh, it's aเอา promising มา build ผม up. เป็น There's เล่น plenty of มัน really มาก nice passing. ดิกบิ้งโหดจัด Well, that defending is unapologetically persistent. It's almost personal. And คน it มอง had to ข้าม be บัตโจเยอะนะร่างนี้ผมว่าสุดจัดเลย brilliantly cut out. Well, that's been cut out. Well played. เอาพาดคอ Into the final 5 minutes of the first half. ขอไปไว้เป็นฤาษีแล้วเอาพาดคอ Are certainly playing with an intense focus in executing their plan here. Beraldo. It's an อีก inviting สอง looking ball สอง that. เกมน่าจะได้ดีหนึ่งถ้าไม่ไปสะดุด It's แพ้หรือเส swung มอ wide. Driving forward. He's found a way through. ชไนเดอร์ It's Serve here. Schneider. แล้วก็ปั่นออกไปเยอะด้วย Really had a clever trick to shake off his opponent then, I'll but pot that, he's man. left shaking his own head in disappointment. 100คูณ3 He's found a way through. คืออะไรวะบัตโจ And it's ค่า Baggio. เลี้ยง Oh, super find. ใช่ ผมเห็นสแตทแล้วโหดสัตว์เลยฟาวล์หรือพวก Tchouaméni. ทันปะ And the counter ดีมา is เรียแต่ on. ยาวอีก There's the whistle for half time. 103 What do ข้า you มห think ลัง we're up to after ดิป 45 ปิ้งมัน minutes? โหด Well, it's looking pretty Khana tua kau straightforward, ni Peter. chai They've got themselves ni into a very good position, so why dither from here when they can repeat their first half success with another show of strength? Madrid sitting pretty here at half time. แล้วมันมีโมเมนตัมดิปปิ้งอ่ะเราลดค่าสแตทดิปปิ้งมีลงได้เหลือ 8 เหลือ 6 เลยแล้วไปเล่นพื้นที่สุดท้ายอ่ะไม่อยากจะคิดเลยเลี้ยงหลบกระจุยกระจาย No reported change to either side during the break. เอาค่าดิปปิ้งไปใส่ยิ่งโหดเข้าไปเลย Ronaldo too strong for his opponent there. Now it's Neymar. Bellingham. And he's had it nicked away. Roberto Baggio. ได้ And it's Schneider. Schneider. This is promising. Lovely feet. He's ฝั่ง picked นู้น his ตัด way ติด through. ติดหัวฟันได้ Nakata. Conte. จากบอลตีจูโยก Decent hit. ยิงเลยยิงซ้าย Denied by an instinctive save. Really anticipated that well, didn't he? แม่พี่เล่นเท่าที่มี Madrid ตอน have นี้ their second ไม่ได้ corner เติม now. ผมข้ามมาเป็น10 แพ็คแล้วเล่นตัวที่มีอยู่ Adams gets it away. ช่วงนี้แห้งปล่อยไปแล้วไว้เดี๋ยวค่อยเติมมาเวี Nice ยร่า control.
Kante gets across and deals ส with กิล it. ขายาวต้องมาแล้วเวียร่า This the perfect chance to extend the Come on, advantage. Totti! โอ้ Oh, ชนขาด Jota! Kunde is there to clear. Messi. เมสซี่ No way through there. Di Maria. นี่เขาก็สายฟรีเหมือนกันเนี่ย แต่ Conte. เขาได้บัตรโจ้มาด้วย And here's theแต่ผม chance ยัง to counter. ยังไม่เห็นบัตรแล้วเขาแลกนากาตะมาแต่ผมยังไม่เห็นบัตร Ruffled โจ้ a few เขาเลย feathers, but well ทั้ง dealt เกม with. ไม่ได้บอลเลยบัตรโจ้เนี่ยยืนอยู่ข้างหลัง Oh, nice touch. ตรงกลาง อ้าวว้าว Totti has been caught there. It's a foul. Well, that looks like a final ผมคิดว่า warning. ทำไม No card. ฟอสเท Well, ส he ก็ was ขาย the ยาว one player you had to มี keep สอง away from แค่ the สองสกิล area. เนี่ยแหละ It's พี่ not the best way ถ้า to ขาย do ยาว it. นี่สุดยอดเลยไอดีผมมันไม่มีเวียร่าถ้ามีแน่นเยอะพี่คิดดูดิ ตัวก็ยาวแล้วมีสกิลขายาวอีกโกงโคตรโกงเนี่ยผมยังไม่เห็นบัตโจเขาได้บอลเลย เล่นมาจะจบอยู่แล้ว ตัวเก่ายังโหดยังใช้ได้ยาวๆอยู่นะผมว่าเวียร่า Substitution on the field. ไอ้สกิล Number 6. ไอ้สกิลขายาว Sides then taking this chance to turn to their benches. สกิลขายาว Not มี much doubt that ไหน this will บ้า be ง played วิ into ล the เลียมซา penalty ลิบา area. กับ Substitution. วิลเลียมซาลิบากับไอ้ปากไกแล้วปากไกเยสใช่ไหมสามตัวนี้ที่เหนียวแล้วก็มีกุนเด้ตัวมันเอามาจัดการพวกสายเลี้ยงเวลาบังแล้วมันจิ้มจากข้างหลังได้ ผมโดนประจำเนี่ยไปไม่ค่อยรอดต้องจ่ายห So, นีอย่างเดียว third corner of the game. เอามาแก้ทางพวกตัวเลี้ยงอดัม And the shot! เพอร์เนสยิงจังหวะเดียว Superb goalkeeping. Hunis really must be thinking what he has to do to score there. Madrid get their fourth corner. Guti with the short เอ้า one. And now they can spring out of ทำไมแตะไปอ defence. ย่างนั้นกดจ่ายนะเกมนี้ไม่ค่อยแหลกนะเล่นได้สบายเพื่อจะมัดโจได้บอลแล้ว Neither of these two will come off second best. ดิปิ้น Nice เยอะ ball, จัด and he might be in เล่น here. ดี Nakata was alert to the possibilities, Yeah, but it's in the one end it's inch. fruitless. มัดโจเมสซี่ยิงมา And Hey. here's Torres. ไอ้ Beraldo did well to stay calm there. Engages and forced. And the Torres. shot! เราไปเล่นประมาท And it's there! มากาเยสแอเรียลฟอร์ส Now, game on! It was a great finish. He put it away with great Jump in. poise, dead-eye accuracy. เห็นคน He ชอบ weighed เอา up มา the กาเยสมายืน landscape, คู่ซา Peter, ลิบา and he stuck it เด็ก bang in อา the ร์เซนอล corner. ที่นิวเนี่ย That is ตีไง the หาย It's in! Two up and threatening to pull clear. เอามาผมชอบวงการ There อี was ฟุตบอล no แบบเสือ getting ทุ to ก that. No getting to it at all. Expert. ไม่ใช่แล้วพี่อ้ำ That's มัน expertly แปลกๆ finished, แล้ว and คน he's ละ done เรื่อง that. Real chance. อ้าวไหลเลย Rampant. สกิลซูเปอร์ซับทำงาน And the lead is extended still further. Well, his movement is all based on fine margins, and the timing of his run then was ideal. อาร์มี่ต้องเอา Madrid grab a ไอดีลองมา 3-goal ไลท์ lead. บ้างแล้ว It's เล่นไอ just ดี too หลัก easy. ไม่มีสมา Well, ธิ their ผมเห็ manager น seems to วัน have นั้น them ก็เลย always เป็น thinking ขี้ about the next goal. When's the next goal coming? They're such an เราเล่น entertaining ไป watch. คุยไปไงมันเลยไม่ค่อยได้โฟ And กัส that เกมนะ interception was เล่นไปตาม most เกม necessary. เรื่อย That was well played, well stopped. ๆออโต้ไพ That is a little undercooked. Madrid perhaps contemplating their next change here. ไอดีลองสงสัยไม่ได้เล่นเลย Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore. And that beats just one thing. Can Ui. he finish? พวก It's a mighty effort. บางทีเล่น That ไอ has ดี been หลัก cleared.
มันก็เล่นซ้ำๆอยู่เนี่ยมันก็ looking เบื่อ to go เป็น forward now. ไม่รู้จะทำเลยเอ้ยกลางโลกจ่าย Bellingham. เอ้ย Bellingham. ตี Well, he got rid because he was under pressure. Oh, facing up to his adversary. This is a formidable matchup. ไอ้ดีนี้ยัง They ไม่ได้ can กับเต้ counter here. เก็บหาฟิปแฟบกับโซบันโทไม่ให้ Too much pressure, and he's lost the ball. มีดับเบิล Oh, ทัช he's ติด onto ตัว this. Oh, that's fabulous. วีนี้ไม่ถึงบอลอยู่ไหนเนี่ย เล่นอย่างมั่วแล้ว Messi. ไม่ต้องมันจะใกล้รีแลงค์แล้วพี่ไปเล่นมากไอดีหลักยังไง It's ก็ been ไม่ intercepted. ตกวะ That's great positioning. So good from him. นี่ผมยัง Oh, now มาเล่น here's ไอ an ดีลอง interesting matchup. เอาให้มันครบขึ้นดีหนึ่ง Good running, strong and purposeful. And there's Really? green grass ahead of him. Oh, he's In. shot a goal! He's got a goal! Comfort, yet more comfort, easing away. Well, we've seen มัน the ดีอย่าง movement นะ to เว win ลา back ดี in the ลองมาเล่น focus เนี่ย to ทีม make เรา it มัน count. ดูไม่ A โหด very แล้วเขาไม่ tasty ค่อยออก combination. ถ้าเล่นไอดีหลักนี่บางคนโด It's นยิง become ลู a กเดียว case ก of ดอ men อก against boys. Messi Poor Epic. showed plenty of zest in getting to the ball, but ปัด couldn't โค้ง chance to โค้ง finish. And he couldn't quite make it 6. ปกติพี่พี่อ้ำเล่นเวลาไหนบ้างอะผมจะได้ไปดัก ไม่เคยเจอเลย He's นะ not getting past him there. Well มีแต่ seen. พี่ Saw that coming. พี่โอ That was เขา well เคยเจอ played. พี่อ้ำอยู่ Well ใน stopped. ในอีเวนต์หรืออะไรแต่แรงอยู่อันดับหนึ่งเลยอย่างโห Chance here to ยิง counter. มันเล่น And here's Batistuta. เท่จัด Vinicius Junior. You- And the shot. Adams clears. This is the time you need that pace. บัตโจได้บอลอยู่3 ครั้งได้ Batistuta เกมนี้ has got himself a free kick. ตอนตก Mbappe. จำได้ว่าเคยเจออยู่ And the finish. ใช่เขาส่งมาให้ดูอยู่ว่า Oh, he's เจอ kicking แรง out. อันดับ That's a great save. ชื่อเนี่ยแหละพี่ลอตโต้ชื่อ ID A นี้เลย moment to try and place TV the cherry on York the cake. Not pretty, but it gets the job done. ยิง Can he finish? แอนติกเฉยเลยเล่นมั่ว And there's your hat-trick hero. He is simply indefatigable. ๆเมียขยันดูไลฟ์สด Madrid Yes, I- really have hit the heights. A tour de Yeah, force that has left their opponents reeling. And that is what tends to happen. อ๋อตาโยเล่นเหรอไม่ว่ายินเล่นอีก20 แต้ม2 เกมก็เดี๋ยวลงละเดี๋ยวจะไปเล่นไอดีอื่นต่อลงดีกว่าไม่มีอะไรทำแล้วเบื่อชนะทิปก็มีคลิปแบบเอ้าอยากเอาโรนลโดมาเล่นแต่ยังหา3 สกิลให้ไม่ได้ ตัวติดไปดิเปิดหมุนไหมนะเอาไว้ ตัวนี้ก็ขาดฟิปแบบอ๋อ เดี๋ยว อ๋อหมายเข้าใจแล้วเมียพี่ดูไลฟ์สดใน TikTok กันดิมันมันไม่ดึงขนาดนั้นนะพี่ เน็ตพี่ก็น่าจะแรงอยู่แล้วมันไม่น่าเกี่ยวหรอกน่าจะเป็นที่พื้นที่พี่อยู่พี่โออย่างโหดผมไม่ไหว500/500พี่อามอยู่จังหวัดอะไรอะทำไมใช้เน็ตน้อยจังโหเติมเกมนี่ซื้อเน็ตได้คลิกหนึ่งสบายเติมเกมเดือนหนึ่งนี่หลายหมื่น500/500ของผมใช้1,000/1,000บางเกมยังเนี่ยผมก็อยู่กรุงเทพ
อนที่ผมอยู่แถวปีดีทองหล่อคลองตันอยู่แถวเนี้ยพี่อยู่พื้นที่ไหนลาดอ๋อผมจำได้แล้วพี่บอกผม2 รอบแล้วแต่พี่ไปทำงานชลบุรีโทษทีพี่สมองไม่ค่อยดีกินกระท่อมเยอะไปหน่อย เออลาดพร้าวโหลาดปลาเขาไอ้ตรงนั้นพื้นที่แออัดแต่น่าจะเพิ่มเน็ตสักพันทับพันนั้นน่าจะดีพี่เย็ดแค่ทีมอย่างโหดมาแบบนี้วิ่งตามลุมทันก็ไม่รู้นะ102มาร์คคุยชาไว้ก่อนเหนื่อยอะเกมนี้บอกเลยมาดิออกไว้ก่อนบาติโกของทูก็ดีอยู่พี่เมื่อก่อนผมอยู่คอนโดก็ใช้ของทูเดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่ใช้3 BB ชอบมีปัญหาตอนดึกเหมือนที่อาร์เขาบอกหลุดอยู่นั่น We have a grand mass of noise and colour. ใช้ไฮไลท์ตกผมอะมันอยู่ที่ความเสถียรของเน็ตด้วยเวลาเล่นเน็ตไม่ดีให้โคตรอีพิกก็ยับวิ่งตามเขาไม่ทันอยู่ดีถ้าช้าไปจังหวะนี้คือจบเฮ้ย Facing up to his adversary, this is a formidable matchup. Madrid are looking to break at pace. ทีมอย่างตึงของเขาอะ Cafu, Di Maria. ดูดิเราพลังต่ำต้อยจะสู้เขาได้เป็นฝ่าด้วยรายการดีจัด Now it's Mbappe. นี่ไงเบลาโด 2 วันก่อนทำไมพี่เจอเขาบ่อยผมไม่เคยเจอพี่เลย หรือพี่ปิดคอร์สไว้นี่หว่าใช่ปะพี่โยเขาปิดไว้ And that interception was most necessary. He read that really well and stopped it. And it's Di Maria. So Jim, tell me this, who are you looking for in particular here? Yeah, Kylian Mbappe. There's nothing more frightening for a defender when he's running at you at full speed. He gets into a stride so quickly and Vinicius Junior! And he looked every bit the assured keeper there. Really anticipated that well. พี่โอเขาก็เล่นอีเวนต์นะว่าทำไมเจอกันไอ้ฟาวไม่ฟาวก็ยิงไปถูกคาปูฟินิชชิ่ง80จริงวะเนี่ยยิงทำไมเพื่อนเสียราคาเลยดูมินิเก้ต่อมาวิชาไว้ไปจ่ายลูกนี้ชิลเลอร์พาชัดๆยิงเจอริโอกด2 ตาไปนอนเลยหมดเวลาจะเล่นอีเวนต์เก็บทองสบายๆเลย Well, talking about being hit on the break, the ball was in their net before they could even organise their defence. It was fast and furious and all but unstoppable. Madrid are now luxuriating in a 2-goal lead. Well, that's really winded the opposition. You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down. But they'll need to do that pretty quickly. It's composure from here. เป้เขาเป็นการไฮไลท์นอกนั้นฟูลทั้งทีม easy pickings ทำไม there. เขาไม่เปิดเป้วะทีมสุรตัดนะ Madrid have scored 2 quick goals here and are well and truly in the driving seat. He's found a way through. ปาปูลิงแฮม Bellingham. Now it's ยาเมา Bellingham. โมไปไหนนะ And that should get the job done. ดิมาเรีย
ดิมาเรีย And it's Di Maria. ยาเมา Picked out brilliantly. โกง Oh, how that Mua cross bên missed quất. everyone is an absolute mystery to me. It warranted a finishing touch. เจอพี่โอ้ไอ้กดหนักนะเขาไม่เล่นอีเวนต์หรอกพี่โอ้เขาเล่นดึกๆกันเอาไอดีมาเก็บทองเก็บอีเวนต์เก็บเควสไม่ค่อยเจอหรอกถ้าพี่โอ้เขาไม่เล่นเพย์4อ่ะพี่แล้วพี่โยเขาก็ปิดคอร์สใช่ปะล่ะถ้าไอดีหลักของพี่โอ้เขาอยู่ PC ไม่ค่อยเจอกันพี่ Rijkaard. มาโก้ไว้เด็กใต้มาโก้ไว้ Here's Mbappe. Nice interception. His positioning was spot on. เบิร์แฮม Cafu. เวสเต็ด Passes With coming it, off wow. in quick succession ไม่มี here. เวสเต็ดใช่ไหมใช่สกิลเต็ม This is the time ไป you ยั need ด that สเป pace. เชียลหมดเลยไม่มีเวสเต็ดพาร์ท Yamal, Yamal. who does have an Yamal. assist to his name. เมื่อกี้หน้ายกดีมา Rijkaard. เรียมีเวสเต็ด It's the sort of situation that they'll want to capitalise ถ้า on. เราเล่นไอเดียของเราเองเราจะจำได้ไงว่าเราใส่สกิลอะไรไปบ้าง Yamal, played back. That's good With it. pressure. It gave him no Ooh. other choice. Di Maria unable to make it happen for all his good intentions. Bellingham. วันบิสก็ Madrid ตัว heading อีพิก towards the half-time แมน break. ยูมั้งเนี่ย The win very ไม่ much ทัน in ดู their น่าจะ sails. ใช่ And here's Yamal. เขาเข้าไม่ถึงบอลเลย Now it's Bellingham. Oh, such a Oh, clever my God. touch. มาดิ Oh, สวย he's going to be pulled back for that one. ผม And เปิด they've been หมด lenient here. โดน I กด doubt ทุก they'll ช่อง get too ทาง many more chances. คืออะไรอ่ะพี่เปิด So, หมด power or guile? What's it going to be? So, a genuine chance to increase the lead. ออนโกเลยอิงโกง Oh, ไม่พอ smart save. Wow, He with had it. plenty to do. Well, I thought his starting position was good, and that helped the keeper to judge the flight of the ball and deal with it well. And here's Mbappe. He's through. Now is he in? Great hit. น่ากลัวนะหนุ่มมิ Oh, เก้ that was a half-decent Ah. effort. เข้า Oh, ใจแล้ว he's พี่ never the sort to Good doubt his own platform. capabilities. Always fancies Không buộc himself, tụi no con. matter what the situation. Well, you might think he got off lightly. It is just a verbal warning. เล่นไปเรื่อยพี่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเรื่องมัน Alter ก็ the direction เดี๋ยว of เล่ the นไป game. เรื่อยมันก็ Kvaratskhelia ได้ with ฝึก a real เราไป chance เรื่อย here. ๆอย่าไปซีเรียสแพ้ช่างก็มาดีกัน Kvaratskhelia! Decent hit from there. ยามาโอ้โหยามาจะเอาอะไรไปหมด เจอฟานกูเจน Defending was strong and firm. ไอ้ใส่เฮดดิ้งให้ยาเมาด้วยตัวฟรี Driving on and พอผม making ซุ่ม good มา progress. จำ And ไม่ here's Mbappe. And he's มันมี lost ส his เปเชียล man อยู่แล้วเลย here. ใส่อะไรไปนะ Oh, a very decent attempt. เดนาโด Yamal ยาเมาโอ้โหเด็กยะลาอย่างพิ้ว good อ่ะ running, strong and เด็กยะลาอย่าง purposeful. พิ้วอ่ะเอาไม่อยู่อ่ะ Oh, sweet เด็ก feet. ยะลาอย่างพิ้วอ่ะ Oh, look at the โอ้โห space ฉันเลี้ยง here. ก็ไปยิงแล้วนะ There's the whistle for half-time. Some first-half thoughts? Oh, they had their opponents reeling Team in that by half, team. Peter, and the break may influence the change One bit somehow, lang. but don't hold me to it. Player of Season Madrid sitting pretty here at half-time, 2-0 up. โอ้ทีมรายการกับเวียร่าเนี่ยเหนื่อย ถ้าเจอคู่เนี้ยเจาะยาก Se ruega al propietario de un deportivo azul metalizado con matrícula capicúa que acuda urgentemente al aparcamiento. โอ้ยอะไรนะ เดี๋ยวตัวหนังสือมันบังเกมนี้ไม่ใช่ Pay to Win แต่ผมชอบหนวดเยอะเลยยังเล่นอยู่เกี่ยวไหมเนี่ย Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores. And we're off again.
รายการ And that has left him in a heap. โอ้โหจ่าย Rijkaard จ่ายแย่มาก really struggling to influence the วิ game. ชา They're วอ just ลัส trying เจ to เลีย negate his influence, and it looks like whatever it ดิ takes. มาเรียข้างล่างดูดยกไป Oh, that's a nice ball. บันได Can he get onto this? วินิ Schmeichel gets rid Oh, without Di Maria. sophistication. จ่ายเสียเยอะ That's จัด been เลยผม intercepted. สอง That's เกม great positioning. So good from him. คาฟูโยกงงคาฟู Great สเป skill, เชียล that's โยก nice. โยกอีก Good running with the ball. คาฟูไปคนเดียวเกือบหล่อแล้วเกือบได้งาน Saka. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last เขา they'll ปล่อย see of จอย him. ทำไม And เอา here's ไม่เล่นนะเพื่อน Yamal. ไม่เล่นผมยิงนะ Lovely feet. Now the finish! Has เต็ม another ช็อต goal! ไม่เข้า Oh, he's been... In he goes again! ทำไมเขาปล่อยจอย More and more! And they are cruising away. The keeper Right, deserves sorry, some I'm sympathy there. He may not have seen thatไม่เล่นแล้ until ว too late. เล่นก็กดออกให้หน่อยเพื่อนปล่อยจอยเฉย Madrid find a position of real strength now. Well, they've stamped some authority on things, but how much more authority can be generated? ไปเล่นก็กดออกให้หน่อยเพื่อนเสียเวลา Ronaldo is the distributor-in-chief, always looking for movers. That's good. Oh, what a mistake! เอา He is through Ah. here. A lot of space ahead of him. Oh, the movement is slick, the speed is slippery. The defence, though, able to hold on this time. That appeared to be an inevitable outcome. Too much วิ traffic. ชา And here's Cristiano Ronaldo. Cafu. คืนเสียเยอะ Oh, no joy this time. Bellingham. ไรกับ Rummenigge. เบค Beckham. แฮมเปิดมุมเกมมิ่ง He's got เปิดมุมเก away. มมิ่งเรียบร้อยโรนลโดมุมไม่เข้า He was certain to score. It is an inexplicable miss. Well, he did get himself into a good position. Something for him to cling to. ออกเฉยโอ้ขาย3 แต้มอีกนัดหนึ่งพอดีเจอD1ตัวพี่เล่นทุกตัวนะตัวละ3มันเล่นไม่หมดหรอกตัวเยอะจัดเขามาแผนตึงเลยอะกลางแน่นเนมาไปยืนกองหลังเจอD1ก็หยุดเติมสักแพ็ค2 แพ็คก็ได้พี่เติมแต่แพ็คที่มันน่าสนใจแต่ So the wait ตอน is นี้ over. ถ้าพี่ We ไม่ can เติมนะ finally พี่เล่น get ได้อีก going. อย่างน้อย Welcome ปี to หนึ่งยาว everybody who has ๆ joined โดย us ไม่ for ต้อง this เติมตัว unmissable ID game. ตอน Hugely ผมดูแล้ว anticipated, hugely มันมี hyped. ทุกตัวแล้วอะ Undoubtedly อยากเล่น the ตัวไหน place ก็ to ไม่ be เบื่อเปลี่ยนได้ at this เรื่อย moment in time.
And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters. The scene overflows with colour and passion. Things have got underway here pretty promptly. เขามาแทงอย่างเดียวเลย Nice interception, well timed. That was good เนม่าเอาอะไร analysis. โหนี่เข้าไวอัพสปีดขึ้นมาเยอะ We've not seen too many players better than Gilberto Silva at what he does, เว Peter. เต็ด Yeah, เอ้า terrific shield for the defence, isn't he? He just seemed to always be there without especially being noticed. Yeah, that's very true. One of the most understated players in the side due to his harrying and winning the ball back. Jobs not always appreciated, but have to be done. Yeah, a shining example for anyone who aspires to play in his sort of position. Well, that is good. Super running, Just sharp hand wing movement. there Came up from against a defender, though, who was ever so determined. หลุดแล้ว That is as far as they're going to go. อิงชิลลี่เกือบไม่ทัน It's there! เจอทีหนึ่งเราน่าจะได้คะแนนเยอะ And นะ he's เกมนี้ only ถ้าช too นะ grateful to เสมอเรา capitalise ก็ on the น่าจะขึ้ keeper's น misfortune. เราดี That's สอ one ง of the first things you learn, whether you're a striker or not. Just Good. anticipate a goalkeeping parry or Absolutely. spillage, and sometimes you'll get lucky. It'll come your way. เนม่าเข้าไม่ถึง I doubt very much that this was in the script. And the counter is on. Oh, that's a key interception. That's a lovely, neat pass. ตอนติเบราโด First quarter of an hour gone. Schneider. Madrid are enjoying a good spell right now and leading. Shot a goal! แบบเบอร์ทัดไม่ติดต้องโดนเบียดอยู่ตอนติ Vinicius Junior promptly onto that, and that is that. น่าจะเสพติดสุ่มกาชา มันสนุกไง ได้เปิดเรื่อยๆ ตัวไหนมาก็เปิด Now looking to orchestrate a counter. Luis Suarez. And if you have just joined us, still just one goal between them. คริสเตียน The อาเบ score ติ is 1-0. Have beautifully policed that midfield. The opposition have been Oh. handcuffed. วางแมนนี่ยืนตำแหน่ง For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. ดูราม Oh, that's Bye-bye. neat. Schneider is fouled. The referee has resisted the temptation to go to his pocket. It's just a stern lecture. Juli is eyeing up his options in the ชิล middle. ลี่ Oh, what a ยิง climb! ยิงไปดาวคานเลย Just เพื่อน not กด quite เต็ม happening หล for อ him ด just now. They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good. เขาจะเล่นแทงวิ่งไม่เอาตัวไวกว่าโซเลสมาวิ่ง Bellingham. And here's Neymar. ผมตายแน่ถ้าเขาเอาตัวจี๊ดลงมา Now, what about a counter-attack? สงสัยชอบโซเลส Bellingham. Bellingham carries the ball down the right. Barella can so cleverly bypass the press. Mbappe. Vinicius Junior. No way through there. พูด Bellingham. รับติดไม่ได้ Madrid have got it back and they'll have another go. จ่ายไปจังหวะเดียวจ่าย Passing is crisp and sharp. Now it's Neymar. Neymar. Schneider. ดูรามแน่นจริง Great build-up. It all deserved a better ending. That was created because of ผมเห็นพี่ good lively movement, โห which เปิดแบบ pretty ลึ much กเยอะ dictated มาก the pass. เสียดายมาก And we have แต่ our แพ็ค very ที่ร้อย first บวกทุก corner. นั้น หวดบอล Now ด a sudden chance to counter. ำเคยได้บอลดำอยู่นี่เห็นพี่โยเขาเปิดแพ็คไหนผมจำไม่ได้ Schneider. เปิดเยอะจัดลืม Barella looking to penetrate opposition lines. ออสตาติต้า And he's intervened well there. And it's Neymar. Schneider.
There's a beautiful simplicity about this contest. Good. Willing running on one side, dogged defence on the other. That's been cut ตัว out. ใหญ่ Well เกิ played. นฟันบูเทน It เก่ง looks กาจ very much like they'd be happy to settle for this narrow lead at the break. โซเลสสิอุ้ยเกือบเสีย Kept aware, เมื่อ and กี้เขา it's ตัดได้นี่ reclaimed น่าจะโด easily. น It's a throw in. Beckenbauer, and that interception was most necessary. That was well played, well stopped. Mbappe short changes him with that pass, ชิลลี่ and here's Neymar. minute added time. Van Bouten, oh good read. That's great positioning, so good from him. ได้บุกทีป่ะได้อยู่ Great ball if he can get ติ there. โยกแล้ว Oh, shooting โอ้โห chance! ยิงออกไปนู่นเลยซ้าย Oh, and with that, the half-time whistle goes. Well, it's a half which has simmered along nicely, warming up to what may be a more open second half And a to quick follow. reminder today that parking in Any the strong area opinions around on the the first stadium half? is strictly forbidden. Haven't played Please that use badly. parking Getting provided by caught the club again or on the any other paid counter-attack parking is facilities unlikely. in the They're area. switched on to that and still very much in this game. Madrid leading a cagey game here. It's had its moments, and it's 1-0 at the break. And if you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half. แองบาเลล่า Madrid carrying a โด one-goal นหลอกขึ้น lead. ไปก่อน Gilberto Silva cuts it out. And here's Mbappe. Julie looking understandably energised after his goal. โอ้ลั่น Gilberto Silva. Davids. เบลเลตติยังไว Schneider. Chance here to คู counter. เบโต้ว่าวเลย Now it's Neymar. Đục Totti. จุ๊บโอ้โหเบคเกนบาวนิดเดียว Vinicius Junior. เกือบได้ยิง They've got to be quick moving this forward. ออกจากทุกต้าแน่นจัด Bellingham. Schneider. ข้างบน Now it's Totti. Totti. นี่ Now มา it's Neymar. เข้า And มา a shot! ใส่ซ้าย And ไม่ the ตรง keeper พ has อ reacted superbly there. Neymar is offering a right smile there. Corner number 2 then. ดูวิกชิลลี่อาดัมถึงไหมโทนี่อาดัมไม่ถึง Cleared บอล without hesitation. And Bien, now bien. they can spring out of นำ defence. ลูกเดียวไว้ใจไม่ได้ Vinicius Junior. อาดัมไวจัด Still just a single goal between the sides. ข้างล่าง Totti. จ่ายไม่ดีนะลูกนี้ Well, he was clearly Well, disappointed with yeah. that pass. Quality deserted them when they really needed it. เฮ้ย Vinicius Junior. ตามตัด Stood ได้ up ว่า well to him there. That's what has to be done now. No question โย about กล it. งไป This is a really front-footed approach. A lucky break Come would on. certainly help their Totti. cause now. โยกเข้ามาเปิด ไม่ถึงชิลลี่ตัวเตี้ยจัด Bellingham. Your impression so far, Jim? Well, I'm inclined to feel that if I was in that Good dugout, wing I'd want off the there, players Jim. to get on the front foot and grab another. Just try to make this one Solid. safe. And the whistle's gone, presumably for offside. ขอเปลี่ยนตัว นาทีที่ 60เรายังได้ลูกหนึ่งอยู่ลงมาลีโก้ถูกก็ซับลงมาหน่อยอาปูลงมาวิ่งแทน Substitution. เอ็ด The การ์ manager ดาวิด can ประ make ก a บ change for the first time in the game here. สวยเลยโอ้โหไม่ดี Bellingham นะ calmly anticipates. Now it's Luis เกือบ Suarez. ลูก And that is a little undercooked. อาปูหลุดไหม That's been ไม่ถึง intercepted. ลงมาลี He โก้ read that really well and stopped ด้วย it. นี่ There they go, hunting again.
อูลีหงายท้องไปเลย Well, the moans and groans from the stands now are very audible. And it's Romario. โชว์ผิวไปโดน And ช he's นกัน been เลย shifted off it. ลงมาริโอ Romario. Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner, and just maybe there he overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly. ดูเบโต้ซิลวา Barella. There's a lot to the possibilities, but in the end it's fruitless. กองหลังเล่นดีนะนัดนี้ It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now. Driving forward. อาฟู He's free, he has got space. โอ้โหพลาด They may end up with some regret with this tactic, but you have to admire their commitment to goals. งัดเลยมาริโอไม่ถึง Keeper's ball. Yeah, they were looking for a counter-attack. อาฟู That pass has been well intercepted. Bellingham. Pass is coming off in quick succession here. Luis Suarez. กองหลังเล่นดีนะ Guti. เกมนี้ตัด You've got กัน to ได้ make หมด this nice and quick. Still just that Tula single Bala. goal and we are nearly done. David Overhand. does really well to win the ball there. โกเลส Well, that's beautifully เล่น weighted. แล้ว Luis Suarez. Oh, he's bustling. อี Now อดัม Costa Curta โอ้โห gets it อดัม away. ช่วยชีวิตหลายรอบ He has saved the goalkeeper's blushes there. What great defending. 5 minutes left on the clock. อาฟูเก็บบอลไว้ก่อน Hernes. Well, now here's a good battle, bicep to bicep. Shapes อู to อู shoot. ลียิงติด Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now. ไปหลุดแล้ว Back into the middle. He's got to be in here. ยิง Great อื้อหือ hit. ลงมาริโอ He's บา scored. ลานซ์ดีจัดเลยหักแล้วยิงได้เลย A two-goal cushion, and it's looking safe. Yeah, I'd call Don't that worry, transition with bite. They won it back and bit hard. มาติโกไม่ได้บอล Madrid could not have picked a better time to snatch a two-goal lead. Is there still time for a response? Well, I think น่าจะโดนอยู่ในเน็ตหนึ่งสอง Guti! Oh, denied brilliantly. really anticipated that well, didn't he? Number 27, Serginho. ผมไม่ได้กดค้างพี่ผมกดรัวๆเอาจังหวะเขาจะจ่าย He's got the shot away. มันดูเหมือนกดค้างแต่ผมไม่ได้กดค้างกด Deep into injury ผม time. กดรัวๆเอา Mbappe, มันปุ่ม Julian, มันเหมือนค้างเนี่ย and theผมสังเกต referee หลายรอบ brings it to a close. ขึ้นดีหนึ่งเรียบร้อย Well, that was close. Both sides playing their part in a greatไม่ game ได้ of กดค้าง football. ครับพี่มัน A real ride that had all of us glued to our seats from the very beginning. Just a quick How would you sum announcement. up what It is we เห็น now ว่า witnessed, ปุ่ม Jim? มันเหมือนค้างแต่ผมกดรัวๆเอาจังหวะเขาจะจ่ายถ้าโดนเฟกช็อตก็เจ๊งเลยดีหนึ่งเรียบร้อยสะดุดไป3 เกมนะแต่ก็โอเคอยู่เดี๋ยวจะกลับไปเล่นไอดีหลักอยู่ไหนแล้วเนี่ยไม่เจอโอเคพี่ฝากกดติดตามกันไว้ให้ด้วยเดี๋ยวผมไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูคนอื่นไลฟ์มั่งตอนเย็นขอบคุณมากครับที่มารับชมกันเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมาอีกไปละบ๊ายบาย